Proszę bardzo, tu Państwo podkowikowie, bardzo znakomita narcyza, Ryszard i moja znakomita małżonka. Ryszard demonstruje dżety w jego znakomitym absolutnie basenie. Tu proszę, sikają takie różne fontanny i tam też się coś leje. Jest. I nawet podniósł do góry jeszcze, wyższa ta fontanna. A jeta też masz jeszcze, Ryszard? Jet? To są te jety, czy jeszcze coś? Jaki piękny basen. Natychmiast podnosi oczywiście wartość nie tylko Ryszardowej posesji, ale wszystkich tutaj domów dookoła. No. A my sobie tu teraz mały lunchik przed zagraniem brydża. To są jety. Tak, to ja taki basen, to ja bym też chciał mieć. O, jak ja bym chciał mieć taki basen. O. Jak tu jest dobrze, niektórym na Florydzie to przechodzi ludzkie pojęcie. A ja do niej mówię. Przechodzi ludzkie pojęcie. Bardzo dumny właściciel. I w końcu, a i mościa, ona go zawsze widzi. Stoła, krupnioki grzoła, a on ją bajt, a ona się śmiała. I pod węża zaraz. I pod węża.